Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat Ajo Lamiak di mano pun barado. Salamaik basobok jo channel ambo, Ajo Lamiak Official. Kali ko ambo ndak surang, kali ko ambo baduo, yaitu basamo Panjul Uye. Uye! Di mano seorang Panjul yang khasnyo dan tidak luponyo dan tidak pernah ketinggalannyo, yaitu dengan gitarnyo atau ukulelenyo. Nah, kali ko kito akan berbincang-bincang dengan Panjul dan akan berdendang manis di channel ambo bersama Panjul Uye. Ha, atau? Oke, Panjul. Memang yo dari awal Panjul membuat video memang indak akan lepas dari gitar ya. Batua. Dan akhirnya ukulele ya. Ukulele, gitar ketek. Gitar ketek, ukulele ya. Berarti Panjul Uye ko manfaatnyo gitar gitu. Di mana ada gitar, di situ ada Panjul gitu. Iya. Di sini adonyo. Di situ. Di situ. Jadi ada. Dari ma Panjul ketertarikannyo kepada gitar atau di ma, oh, kayaknyo gitar ko cocok jadi Panjul, atau di ma inspirasi dari gitar, atau memang Panjul seorang pengamen jalanan atau baa gitu? Oh, gitu. Inspirasi ko dek gara-gara apo, dek cocok bagitar je dulunyo. Jadi, cocok bagitar dulu tu lah masuak lo. Kok ado urang ngamen, masuak dunia ngamen. Kok ado urang dunia band, masuak dunia band. Oh, gitu. Kok ado urang nyanyi, kok jadi artis, satu lah saketek tu. Pokok sembarang jodoh sajo masuak je tu. Di ma masuak je. Di ma masuak. Yang penting jan masuak ka kamar urang, ka. Betul. Iya. Kecuali terpaksa. Ndak buliah, pokoknyo ndak buliah. Ndak buliah, Jo? Ndak buliah. Badoso. Jan sabuik dalam rumah, Jo. Ndak. Tahu je berang, ya, kau. Jadi, katiko Panjul menginspirasikan diri jo lirik tu kepado kayak ambo, ambo sendiri, Kak. Kiro-kiro yang dapek dek Panjul inspirasi lirik untuk ambo, gitu. Kalau cek caliak jo mah. Iyo, kalau memang iyo, cubolah dendangan ambo, cakap. Kalau cek caliak jo mah, kalau untuk buek dendang awak ko mah. Ya. Ajo bantuaknyo kini ko umua kok lah batambah nampak, ya, Pak. Batua. Umua lah agak tambah duo, yo. Ya. Tu nan kaduonyo mah. Kawan-kawan Ajo lah banyak yang babini nampak. Siapo kan, si Cabiak baru babini datang lah. Iyo. Tu lai ado kawan Ajo datang. Kini ma ado kawan Ajo lai? Tingga awak surang lai. Ajo surang lai. Insya Allah awak nyusul gitu. Kalau lah basobok jodoh. Nyo tanda kutip kalau basobok jodoh. Iyo. Gitu. Dan kalau lah basobok urang yang tapek. Tu, tu, tu. Cubolah, ya, baa caro, ya, inspirasi Panjul mambuek lirik untuk ambo gitu. Kalau mambuek lirik tu Ajo sabananyo duo ajo nya. Yang penting nyambung gitu. Penting nyambung tu. Awak sambarang sabuik je lagu kini nyo. Cubolah. Lirik sambarang kanai nyo. Jadi. Jadi, kok tasingguang jo di kato-kato, kok kanai parasaan jo, jan lari pulang lo ko tu. Yo, jan manga disingguang, nan elok lah sabuik, jan disingguang. Yo, intinyo lagu ko model ko liriknyo awak buek sambarang tu duo je, manga jo alun babini tu. Atau alah tapikia ndak dari patang-patang lirik ko, kini ko sangajo dilakukan ndak? Alun lai. Alun dak, memang sangajo hari ko dikarang tu. Batua. Spesial bana nampak, Mas Anak. Ayolah, cubolah. Ade. Jadi. Cubo lagu ko ah. Jadi, cubo. Oke, sanak, sabuah lagu untuk Jo Lamiak ko ah, manga Jo Lamiak alun babini kan. Jadi liriknyo sabarang duo ajo nyo, pikia surang sajo kan, sasek-sasek taragia tu, tuntang-tuntang taragia taruih lah. Jadi. Kok manyindia jan ka karena sindia lah. Ndak. Lah, Jo. Jadi, wak siap tangan, gitu. Ade, Jo. Goyang, Jo. Ade. Jo Lamiak manga alun babini, oi, Ajo lah karek kini. Hai. Jo Ajo ka babini, lah jadi-jadi lah balaki. Oi, Ajo Lamiak, pikialah pikia, bilo jo ka babini, bisa babini jando, jando dak namuah lai, Ajo marando salamonyo. Hei, jan jando lai. Siapo tahu? Ganti lah. Ajo ka babini, hai, ajo nan gali pulo, bakandak buek bidan, tapi tak disuntik, baa ajo ka Tunggu lah dulu. Salasai lagu ko lo. Salasai lagu ko lo. Atau salasai lagu ko, dapek bini langsuang kito. Salasai lagu. Hei, hei. Jawab, Jo. Lirik ini yang berbeda aja bini. Tak ada lirik lain tu, lain. Aku sabuik lai. Ah, cubo jo lagu lai. Nah, tapi lah. Cubo jo lagu lo. Tapi sinan tu ahlinyo. Cubo jo sambarang sabuik deh. Lewat tangah gitar. Dah. Terus. Terus. Ada lirik lain. Ada lirik lain. Nggak bisa lirik. Oi, ajo babini, babini jo si Asuak ko, tolong sampai karajo, oi, sapo nan katuju lah dek ajo. Siapo katuju, Jo? Nan padusi. Nan padusi. Nan padusi katuju nan dek ajo, tapi ajo bacewek jo pulo. Apo lah kuliah, Pak? Tapi itu, Jo. Iya, sanang sabuik. Jadi, mukasuiknyo satu lagu badendang tu, Mak. Bilo jo ka babini, ka mode deko aja jo tadi, Pak. Oh, rasonyo sedih gitu. Kalau dikatakan, sia lo yang ndak nio babini. Ah, entah. Tapi memang mungkin Tuhan tu alun mambari awak jodoh gitu, dan awak selalu membuka hati untuk siapo pun jodoh awak, berarti inyolah yang terbaik gitu. Oh, gitu. Jadi, cek lai, penyebab awak alun babini, aduh. Apo tu? Dek karano alun ado japuitan yang maha. Oh, jadi Jo, kalau bini tu bajapuik jo, Jo? Nanti, yo. Iyo, Mak, nak. Japuik. Iyo, iyo. Tapi awak ndak ado peduli, ndak ado hirauan mau japuik, mau indak. Ndak peduli, ndak ado. Yang penting, siapapun yang diberi Tuhan, berarti itulah jodoh awak. Mau dijapuiknyo indak, mau indak, yang penting awak ndak ado pikiran, awak ndak bergantung kepada japuik tu doh gitu. Oh, berarti intinyo bana awak mancari yang terbaik sajo gitu. Oh, iya, iya. Jadi bukan awak yang ndak nio babini, ya. Oh. Itu aluran ketek gitu. Tapi dek lantaran yang terbaik dan yang tepat tu belum datang gitu. Kau curhat jo kini, kau? Ndak ado curhat doh. Ya, jadi lah, Jo. Apo dia tu, ah? Tu curhatan Ajo Lamiak sabanta ko, ah. Ado curhat. Ah, jadinyo, baa lah namo ko, alah sakian umua tapakai bini ko, ndak tibo-tibo jodoh ko alun dapek lai kan. Iyo, jo Panjul tu mambuek lirik, babahas tentang maungkik masalah bini. Kan ndak harus masalah bini diungkik. Kok masalah ka ang lain gaya lah ka diungkik, gitu. Ndak mesti yo babini. Tapi kecek aja tadi saurang duduak aja ni, aja kan. Duduak aja. Iyo, itu tu baik sabarang baik lah. Oke lah, sanak, itulah tadi saketek carito atau celoteh ambo dan saketek gurauan dari Panjul, gitu. Kok ado yang tasingguang, kayaknyo ndak ado yang tasingguang, kayaknyo ambo sorang yang tasingguang, gitu. Jadi, makasih Panjul alah datang ka channel ambo, gitu. Dan Samo-samo. Dan jan lupo lo di-subscribe channelnyo si Panjul, gitu. Ah, iyo, makasih banyak. Mode tu lo sabaliaknyo sanak, jan lupo di-like dan subscribe-nyo channel Ajo Lamiak Official. Namo channel Panjul? Panjul Uye. Mungkin di saat kini ko kami mambuek channel atau mambuek konten ko mungkin alun akurat bana, alun maksimal bana. Kami baru-baru baraja dulu. Iyo. Tapi taruih ikutilah kami, mudah-mudahan bisa lo kami jadi Atta Halilintar tu. Ndak paralu dek kami. Kami jadi Atta Bareh sajo jadilah, tapi tahu urang tu. Walaupun tasisi-sisi salayang, tapi tetap ado, tapi ditampih juo urang. Walaupun ka tabuang juo, tapi ka manarimo yo kami yang mudah. Batua. Jadi, ambo ko memang yo merintis yang akunnyo Ajo Lamiak Official ko, memang yo merintis bana dari nol gitu. Iyo, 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 iyo. Cuma berbeda aja Panjul. Panjul kabarnyo channelnyo lah monetis gitu. Oh. Alun lah. Lah dapek gitu. Alun lah, yo. Alun banyak. Lah, narimo. Alun banyak lah. Jadi, sanak, dek karano channel Panjul Uye ko lah monetis, dek ambo alun, jadi video ko ambo sudahi sampai di siko dulu, dan pitih YouTube Panjul tu akan kito bawa pi makan kini dulu. Jadi, wak tutuik video ko kini dulu. Oke, sanak. Salam kompak buat sahabat Ajo Lamiak di mana pun barado. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.